monde, on a rendez-vous aujourd'hui avec la sortie de l'album de Blink-182 qui s'appelle Nine. Et le moins que l'on puisse dire, c'est que ce nouvel album de Blink était quand même très attendu. Au vu des titres déjà sortis, la peur et la déception se faisaient ressentir chez la plupart des fans. Trop différent, moins pop-punk, le chanteur remplaçant il est indigeste et les clips ils sont complètement hors sujet. Bref, il n'y avait vraiment rien de rassurant jusque-là. On va commencer par parler des singles qu'on connaît déjà. D'abord on a eu Blame It On My Youth où l'intro il rappelle effectivement l'album éponyme et les couplets également, mais le refrain il gâche la chanson. On a plus l'impression d'entendre un vieux Rocket to the Moon ou un Second Hand Serenade, donc c'est pas vraiment essentiel, mais on va dire que ça passe après plusieurs écoutes. La suite elle n'est pas forcément brillante avec Generational Divide qui dure pas du tout longtemps et qui est peut-être bien rock mais qui ne fait pas sens dans cet album. On revient dans le punk certes et ça surprend. Si seulement Skiba chantait au lieu de gueuler à tout va. Donc du coup pour cette chanson, la musique ça va, le reste ça va pas. Darkside il est pas franchement mieux. Pour moi c'est un titre qui s'éloigne trop des classiques de Blink. C'est trop proche de California et surtout c'est Nananas là on n'en peut plus quoi. C'est dans tous les titres et ça devient un peu gavant. Et ce clip hors sujet avec les danses style nouvelle tectonique de Fortnite là ça achève tout. C'est franchement décevant. Du lot de singles, celui qui s'en sort le mieux, c'est sûrement Happy Days. C'est un single qui m'avait plu à moitié parce que trop proche de California aussi, mais que j'apprécie d'écouter maintenant et qui aurait pu se retrouver, je pense, sur l'album Neighborhoods. Pour moi, ce titre, c'est une valeur sûre du groupe. L'album commence, ma foi, plutôt bien, avec un titre plus que convaincant quand même, qui donne un ton positif à l'espoir qu'on a pour ce disque. Avec The First Time, c'est une bonne surprise pour commencer. Avec une intro qui rappelle quand même bien l'album éponyme et un refrain qui rappelle quand même Neighborhoods et en particulier le titre MH. Il y a deux choses récurrentes qui me font grincer des dents dans cet album, c'est l'autotune et la voix de Skiba. Désolé mais j'arrive pas à m'y faire. Pourtant j'adore Alkaline Trio mais dans Blink ça passe pas quoi. Comme pour Generational Divide, s'il ne gueulait pas au lieu de chanter normalement ce serait un poil mieux, surtout pour le titre Runaway qui est un titre qui a quand même du sens quoi. On retrouve l'âme d'Alkaline Trio aussi dans les titres Black Rain. D'ailleurs, là, on se demande où est Marc. Ah bah oui, dans l'autotune, aucun intérêt, quoi. Et dans No Heart to Speak Of, où l'intro est un massacre pour les oreilles, franchement, ça fait mal, quoi. Et ce titre, il est aussi digne d'un Alkaline Trio bien énervé, et ça n'a rien à voir avec Blink. Les paroles sont pas inintéressantes non plus, mais bon, ça suffit pas. Et on a encore droit à de la modif de voix dans le dernier titre sorti, I Really Wish I Hated You, et on chute de plus en plus dans les notes. Cette autotune me rend vraiment malade. C'est dommage quand même dans le sens où la plupart des paroles elle est vachement intéressante, mais voilà, encore une fois ça suffit pas. Pour terminer avec le moins bon de cet album, je veux dire que le titre Hunger for You, l'intro elle fait assez peur, on ne reconnaît pas ça chez Blink. Mais une chose est sûre, Matt Skiba a pris les choses en main sur cet album pour y mettre sa patte. Encore une fois, je répète, c'est normal. Il faut qu'il participe et qu'il mette sa marque de fabrique, mais c'est trop différent de ce que faisait Blink. On retrouve autant, voire plus que celle de Mark, donc c'est un peu saoulant. Le seul qui reste constant, c'est Travis, parce qu'il est toujours autant performant à la batterie. Bon allez, on garde le meilleur pour la fin, et en plus du premier titre qui est quand même excellent, on a droit quand même à de bonnes choses ici. On a par exemple un mélange de Alkaline Trio et de Plus 44 bien négocié dans le titre Heaven. Il y a un refrain qui explose dans un titre un peu plus calme dans l'ensemble. Les paroles sont quand même plus agréables que le reste. On a aussi droit à deux titres flippants au niveau des sonorités, tant ils n'ont rien à voir avec ce qu'a fait Blink avant. À savoir Ransom, qui fait penser au Chainsmokers, qui est un Kinder Surprise, c'est-à-dire que c'est naze au début, mais après ça explose et on aime bien. Donc c'est quand même un joli coup de bluff sur cette chanson. Après on a On Son Emo Shit qui nous confirme qu'il y a des sonorités un peu émo et ils ne contredisent pas sur ce titre, ni dans le titre de la chanson d'ailleurs. Mais du coup si le refrain est sympa, sans avoir rien de pop-punk, qui tient la promesse de Mark, il y a quand même beaucoup de nouvelles sonorités qui sont présentes sur l'album. Et le meilleur titre de l'album, c'est Pin the Grenade, qui est vraiment le titre pop-punk qu'on attend depuis le début, qui est enfin là. Ouf, on peut se dire que les bases du groupe, elles existent encore, avec ce refrain accrocheur qui mérite quand même de passer en boucle sur toutes les ondes. Et j'espère vraiment qu'ils vont en faire un single. Et cet album 9, il se termine avec un titre qui fait redescendre les espoirs, avec Remember to Forget Me. Si les paroles sont à creuser, quand on voit Souviens-toi de m'oublier en français, on aurait presque envie de finir l'album et de ne pas le réécouter. En tout cas, c'est sûr, je vais garder Pin the Grenade, mais cet album sera le premier que je vais vite oublier, effectivement.
On nous avait promis à la fois un retour à l'album éponyme et en même temps de la nouveauté. Donc c'est vrai qu'il y a un peu des deux, mais il y a surtout beaucoup de changements et perso j'aurais préféré l'inverse.